Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson, dos di augustus, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, a haya curpa sin bida y bulto di droga na costa nort den barancanan memey di matanan grandi n'e parti pabou di kapel di Alto Vista. Ademas, Aruba ta experienciando un desaroyo economico positivo, esaki lo beneficia nos mercado laboral, segun Prome Minister di Aruba. Tambe, e ekipo di Tourism Oriented Police di Cuerpo Policial a ricibi cuatro bais pa asina por eleva e seguridad den centro di ciudad di Oranjestad. Ademas, Papa Francisco a yega awe na Portugal pa atende e evento di World Youth Day 2023. Peregrinonan ta entusiasma pa mira e Sumo Pontifice. I den internashonal, fiskal ta akusá yu di presidente di Colombia pa labamentu di plaka ku el a usa pa kumpra kas i outonan luhoso. I nos ta kuminsá mesora ku e sekshon di suseso. Awe mardugá riba e kaminda di Malmok-weg a registrá un aksidente unda un outo a drenta mondi. Tambe awe den oranan di atardi helikòpter di polis a enkontrá un kurpa sin bida den serkania di kapèl di Alto Vista. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biezen ku e detayenan. Djarason madrugá riba e kaminda di Malmorkweg, sentral di polis a keda informá ku un outo Hyundai Getz bayendo direkshon pariba a baha kaminda pa un òf otro motibu i despues ta drenta mondi. Mesora unidatnan polisial di Nort a keda dirigí n'e sitio i aki a bin enkontrá ku e shofer, un señora, pará pafó di outo. No a pidi presensia di ambulans debí ku e shofer no tabata heridá. Polis a tuma dato i Road Service a keda enkargá ku e aksidente aki. Djaranson atardi helikòpter di polis durante nan patruya na kosta nòrt di Aruba serka di kapèl di Alto Vista a tuma nota den barankanan meimei di mata un kurpa sin bida. Mesora a notifiká sentral di polis di esaki i a despachá unidatnan polisial na e sitio. Na yegada di agentenan polisial boi guia di helikòpter a yega na e kurpa sin bida. Riba e kaminda pa yega na e kurpa e agentenan polisial a tuma nota di un kabuya i a disidí di sigui esaki i na e final a bin enkontrá ku droga. Mesora a notifiká reshèrsnan enkargá ku narkótika pa asina tuma esaki den beslag. Tambe dòkter a presentá na e sitio. Posibelmente e kurpa aki lo por ta di un persona ku ta pèrdí pa algun tempu kaba. Muchu informashon no tin ainda. E departamentonan hudisial lo tin ku hasi nan investigashon nesesario pa asina saka afó kende e persona aki ta. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y den otro noticia, Aruba ta mirando un crecemento economico positivo, asina Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a indica recientemente. Esaki ta di gran beneficio pa e mercado laboral, mientras cu e desaroyonan ta continua. Estadístikanan pa loke ta trata turismo ta mustra ku ya desde komienso di aña a surpasá e nivelnan di promé ku pandemia i ku den e luna últimonan aki Aruba ta hayando mas turista kompará ku promé ku e pandemia. Informashonnan positivo di último dianan ta indiká ku ya tres liña krusero a komprometé pa oumentá nan kantidat di calls pa Aruba den 2024. E mandatario ta sigui amplia. Aruba ta den pleno desaroyo. Nos ta mira ku nos turismo ya kaba komiensi aña a surpasá e nivelnan di promé ku pandemia i último lunanan nos ta hayando mas turista ku nos tabata kustumá di haya promé ku pandemia i prinsipalmente nan ta gasta mas, nan ta laga mas plaka den nos ekonomia. Nos ta mira ku nos ekonomia ta kresiendo, mas negoshi ta habiendo i esaki ta ta yena nos ku hopi satisfakshon. Nos no ke pa nos ekonomia krese djis pa krese, nos kier p'e krese pa krea kupo di empleo, ku salarionan digno pa nos mama i tatanan di famia por kubri nan gastunan i mantené nan famia. I e echo ku último lunanan míles di mama i tata di famia a haya trabou ta algu ku nos ta hopi kontentu kuné. Nos ta mira tambe ku e aña eskolar a sera positivo, riba un tono hopi positivo. E persentahenan di esnan ku a gradua, e slagingspercentages na e skolnan, ta mes òf mas haltu den vários kaso ku promé ku e pandemia. Esei ke men ku nos hóbennan ku mester a lucha dor di e pandemia ta bezig ta slag i opteniendo nan diploma i esaki ta algu ku pa nos ta hopi importante. Pues Aruba ta den pleno desaroyo. Ban sigui ku e desaroyo positivo aki. Nos tur sa ku Aruba ta un isla bendishoná. Sinembargo, nada lo pasa di su mes. E lo tuma di nos trabou duru, pero espesialmente un aktitut positivo pa yega na e metanan ku nos ke yega. Nos ta riba e bon kaminda. Nos no a yega ainda, pero huntu, ku fe den Dios, ku trabou duru i ku un aktitut positivo, indudablemente nos lo logra. Resiente e ekipo di Tourism Oriented Police a risibi kuater bais nobo pa elevá seguridat den e sentro di siudat di Oranjestad. E kuater baisnan aki a wòrdu entregá dor di Trai Bike, na unda Paul Kremers a haya oportunidat pa presentá e baisnan aki na e kuerpo polisial ku lo hasi uso di nan. Presente na e entrega aki tabata Minister Rocco Chong ku a kompartí palabra tambe dirigí na e okashon aki. Nou, de politie heeft vanaf vandaag beschikking over vier verschillende e-bikes van het merk Trek. Het zijn hoogwaardige e-bikes Trek Powerflies. Ze zijn volledig uitgerust met fenders, met, met een pack achterop. Ze zijn uitgerust met, met lampjes. Ehm, dus op deze manier kan de politie zichzelf veel sneller en veel mobieler verplaatsen onderweg. Si awe e entrega pa loke ta e baisnan pa e team di top di Cuerpo Policial a tuma luga y e bunita di e proyecto aki ta cu e saki a ser ehecuta a base di peticion di e polisnan mes. Manera ta conoci algun luna atras nos a bishita tur e wardanan di polis caminda e agentenan policial mes por a trece padilanti kico ta e necesidadnan cu nan ta wak. ku nan tin mester di dje i kiko ta e toolsnan ku nan tin mester di dje pa nan por brinda un mihó servisio. Esaki ta un di e puntonan ku a wòrdu trisi padilanti dor di nan mes i manera semper nos a bisa presupuesto ta brinda sufisiente espasio pa por atkerí e materialnan ku nan ta indiká ku tin mester di dje. E bunita di esaki ta ku e baisnan aki ta bai ser usá dor di e ekipo aki pa elevá seguridat den sentro di siudat na Oranjestad i di e forma aki manera nos ta wak turismo ta keda pick up konstantemente mas krusero ta yega Aruba, hopi bishitante den e area di centro di ciudad y pa e motibo ey tambe e baisnan aki ta sumamente importante. Esaki eigenlijk ta un verlengde tambe di e proyecto di camerasnan, manera ta conoci recien nos a aproba e proyecto aki pa ekipa full e centro di ciudad di Oranjestad cu camerasnan pa eleva securidad y a base di e baisnan aki tambe e agentenan policial por ta mas mobil, nan ta mas presente tambe den e sentro di siudat, garantisando seguridat no solamente pa nos bishitantenan, pero obviamente tambe pa tur e komershantenan den sentro di siudat. Ke men sumamente kontento en todo kaso ku e entrega a tuma lugá awe, huntu ku ful e ekipo di e team di top di Oranjestad esaki a ser hasi. Mediador di gobièrnu su tarea ta hopi bes remediá na momento ku dos partido no por yega na un akuerdo kolektivo. Den aña 2023 no tabata tin mucho di e kasonan aki i señor Pontilius ta indiká dikon esaki ta e kaso. E aña aki ta basta ketu, basta ketu tambe den mediashon, pues nos a pasa mas ku seis luna di aña. Referendum kasi no ta tin, i si ta tin bos no ta ta na altura. E negosiashonnan di kontratonan kolektivo a bai relativamente ketu den sentido sin envolvimento di medio di gobierno, cual ta bon noticia. Pasey ke men cu si mi wak den sector priva, tanto sindicato sta, FTA, sepa, nan ka negosha, a negosha mayoria di e contratonan colectivo cu adelantonan financiero, mehoracionnan di condicionnan di trabou tanto den 22 como den 23. Pues, Den todo caso no ta tin asina tanto envolvimento ora cu nos a wak prome cu pandemia, durante pandemia y un poco despues. Pues tin mas trankilidad y bo mira tambe cu e prome seis lunanan di e aña aki practicamente bo no ta tin conflictonan laboral, yam'e welga, etcetera, etcetera. pa motibu di un negosiashon di kontrato kolektivo. E echo ku mayoria di e kontratonan kolektivo grandi a wòrdu firmá tantu ku NVnan, empresanan estatal i den sektor bankario, den sektor horeca, mi ta kere bo por lo menos bo tin un poko trankilidat. A no ser ku sosodé situashonnan difísil, pero mi ta kere lo bo wak ku tin basta trankilidat pasobra mayoria e kontrato kolektivo a wòrdu firmá pa tres òf kuatro aña di durashon. Sigur sigur, si nos menshoná un par di nan, Aruba Ports Authority, Aeropuerto, ata, web NV, Elmar, Seitar mi ta kere nan ta praktikamente den un fase hopi avansá kaba di keda kla. E kompanianan estatal ku mas difísil nos a pasa den den binti binti un, binti binti dos, si bo por kòrda ta Arubus, Post NV. Na Post NV awor ki tin un sentensia di hues ku ta bisa ku mester paga e trahadónan oumento, ariba nan tin diferensia di opinion. Serlimar no sa su situashon, Arutram etcetera. Pero E otro NVnan di gobierno, por lo menos estatal, cu ta mas saludable, a keda cla cu nan condicionnan di trabou mediante un contrato colectivo. Hopi ta ser papia cu den binti 24 empleado publiconan lo conoce un cambio den nan condicionnan secundario. Nos di Telenoticia a acerca Magali Brito di sindicato SEPA pa asina mira kico ta e cambio cu lo conoce den binti 24. Y na mes momento señora Brito ta trece dilanti con a yega n'e condicionnan secundario den pasado. Bashi Premi ta e promé un ku a nase a base di negosiashonnan na 2005 i el a bini a base di e negosiashonnan indexering na unda e tempu e gobièrnu no por a kumpli kompletamente ku ekis porsentahe den salario ku un ahustashon di salario. E ora einan na mesa a akordá pa krea kondishonnan sekundario na cual e orinan a bin e bashi premi. Esei sosode na 2005, la wordo aumenta un biaha mas despues di esei. E ta asina tambe cu despues di esei na 2008 tawata tin e lucha largo di shete siman y hunto cu esei a yega na un acuerdo e tempo ei di ahustacion di salario di 105, pero tambe a bay di acuerdo pa tin un inhaalmanoeuvre di 8.2%. Y si tur hende por corda, tur tempo E inhaalmanoeuvre ta wordo hinca den condicionnan secundario. Y esey a sosode na 2014 ora cu a bolbe bay bek na mesa di discusion na unda gobierno a bin paga, a yega na un acuerdo con gobierno ta bay paga e 8.2% ey. Y asina ey nos a bay di acuerdo con ta bay ta aumenta e bashi premie, a crea e reparatiepremie na augustus y e tambe a crea e gelijk bedrag e orinan na november. Loke cu ta bay sosode na 2004 ta cu e 8.2 e cu a keda wordo reparti durante diferente aña, den 10 aña, e ora ey na dos binti 24 e ta stop di subi, ya, y e ora ey na 2024 si cu mi e ta bira 2124 si mi no tin hera, y e ora ey na por bisa e ta bay keda keda asina tambe. A diferencia di locual cu ta e pensamento efo of por ta gobierno ta trata di hinca den cabes di empleadonan publico ta cu e ta stop di existi. Nos no por mir'e asina pa motibo cu si gobierno a dunele manera mester sta, gobierno como dunador di trabao a dunele manera mester ta esta den salario, E salario bo por bai bahele bek. Pues a bai di akuerdo den kondishonnan di sekundario, e ta keda asina te dia ku e persona ta bandoná servisio di di gobièrnu òf manera ta bisa si bin un otro negosiashon ariba indexering i partidonan akordá un otro inhaalmanoeuvre i e ora einan bo por bai ponele tambe ariba e sumanan aki i asina nan ta bai ta krese tambe. Y diferente departamento di gobierno tin scarsedad di empleado actualmente. Esaki entre otro pa motibo cu trahadornan cu ta bahando cu pensioen. Secretario General di SEPA, Magali Brito, ta indica locual e sindicato a bini ta vocifera en cuanto e topico aki. E situacion aki pa prome tin diferente añanan cu nos ta papiando esaki. Tur aña nos ta pidi pa tin e servicio pa e mehoracion di esaki y pone e condicionnan ta in place pa e por e empleadonan publico por funciona debidamente y pa na e mes momento ora cu nan por haya un evaluacion cu esaki manera ta bisa por resulta positivo tambe, no solamente pa e servicio pero pa e e ambtenaar akinan tambe. Lastimamente e enfoke tur biaha ta ta pa baha e cantidad di personal den servicio di gobierno. Sin mira ku esaki lo trese konsekuensianan pa e servisio. I awor e kinanan, sí, en bèrdat e último añanan bo ta mir'é mas ainda. Unu, tin djaber ku atrobe e salarionan a keda stanká dies aña largu. Bo ta mira grupo di dosentenan ta haya mihó ofertanan manera di bisa islanan serkano p'e motibunan aki nan nan mes. Ke men enseñansa tambe ta bai atras p'e motibunan aki. Di otro banda bo ta mira tambe resientemente gobièrnu di Hulanda a duna su dosentenan un oumento, si mi no ta hera, di 4% ku un retroaktivo di un yanüari 2022. Nos dosentenan no haya esaki. Di otro banda empleadonan públiko no a mira nada di ahustashon di salario debido na outo kosto di bida. E úniko kos ku nan ta stròle kuné ta e bevordering kada 4 aña i eventualmente periodiek i asta esei awoki nan ke hink'é bou di un tapa di evaluashonnan periódiko kual ta tambe ta bon pero manera nan ta bisa lokual ku tin riba mesa ta asina manera nan ta bisa pisá pa empleadonan ku nan no ta bai mir'é ku ta bai sosodé. I e ora einan bo ta bai haya ku hendenan profeshonal, hendenan prepará, hendenan di di ku hopi aña di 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 konosimiento, dus di eksperiensia etsetera, ta wòrdu aserká afó atrobe riba kompanianan privá, ta mira i asta ta eksplorá i tin ta eksplorá e posibilidatnan bai traha afó i manera ta bisa, pasobra ningun hende manera ta bisa por sigui traha den un ambiente na unda e no tin e e kondishonnan manera nan ta bisa na nan lugá, salarionan ta keda atras, tin hopi problema di politik ku ta mete den e funshonamentonan, e trahadónan profeshonalnan den funshonnan klave ta wòrdu ataká, atachá i i politikamente kada bia ta hala kinan hala enan, nos ta mir'el masha hopi e últimamente kaminda e kada biaha ta tin kambio den e funshonnan klave. Entonces tur esakinan tin efektonan hopi fasioso riba empleadonan públiko pa nan por keda na e trabounan manera di sa den un funshon den e ambtenarij. Durante konferensia di prensa, di frakshon di avp a informá ku promé di ougùstùs tabata un dia skur pa Aruba pa motibu di e 7% di BBO na frontera. Parlamentario Mervin Wyatt-Ras di frakshon di avp a komentá ku esaki lo por tin un efekto kumulativo riba e preisnan di e produktonan den supermerkado. Ademas el a agregá ku vários servisio ta oumentando drástikamente entre nan awa, koriente i schoolgeld i muchu mas. Esaki por ta un peso pa e famianan ku no tin sufisiente entrada finansiero. Mervin Wyatt-Ras ta elaborá mas. Esaki ta un medida ku ta kontinuashon di diferente medidanan ya kaba tuma ku oumento di BBO i awoki ta toka na frontera unda ku komersiantenan lo mester ora ku asina ku nan kumpra e produktonan e ora tin ku e ora verreken e BBO i esaki lo tin siguramente e un efekto kumulativo ku lo wòrdu un dado momento tresí den e preisnan ku Siudadanonan lo mester paga na produktonan pa loke ta trata ora ku nan kumpra nan òf hasi nan komprasnan den e diferente tiendanan òf supermerkadonan. I por bisa ku e preisnan por subi no solamente 7% pero sumá ku tres ku ta bira 21% asta mas ku mas o ménos un 24 pa 26% e di bo ta bisa di subida di preisnan. E huntu ku esaki tin tambe e subida di preis di awa koriente pasobra CBS mes a trese padilanti ku e preis di komestiblesnan a subi ku 11.2%, esun di koriente ku 19.4% i tambe esun di awa ku 21.1%, ke men e ta un total di diferente porsentahenan ku ta subi den e konsumo diario di nos siudadanonan. No papia mes tambe di e preisnan di gas i pa loke ta trata preis di vivienda, tur lokual ku un siudadano lo mester kumpli kuné di bia diario pa asina tambe kumpli ku su debenan ku e tin ya kaba koriente i pa paga tambe e schoolgeld pa su yiunan pa asina nos muchanan por sigui enseñansa, ku tambe tin un oumento drástiko den esaki. unda ku mi ta kere ku e situashon aki ta intolerable. E henter e 7% aki di BBO tin su efekto tambe ariba no solamente e prijsnan pero tambe inflashon i Raad van Advies tambe ta indiká ku e tin efekto ariba e poder di kompra di nos siudadanonan, e invershonnan ku lo bin den futuro, e tin impakto tambe ariba nos turismo pasobra ku nos turismo lo bira mas karo. Hopi di nos siudadanonan no ta kontento, hopi di nos siudadanonan ta keha serka nos. Ora bo bisa e ministernan esaki, bia pasá Minister Xiomara Ruiz Maduro a djis kontestá ku a bisa e hendenan bai riba Facebook pa nan keha. Esei no ta manera di kontestá un representante di pueblo. Anto e ora ami ta bisa pueblo, na e momento ku bo ta sinti ku bo no por mas, ku bo plaka no ta yega, bai serka e ministernan, bai puntra nan kiko nan por hasi pa asina bo por kom rond, bo por sobreviví den e komunidat aki. Pasobra ku nos Aruba, manera ke tabata ta semper, Den gobernashon di avp tabata un pais prospero, tabata un pais unda ku tabata tin pan pa tur hende, tabata tin bienestar pa nos personanan tambe di menos rekurso i awoki bo ta weita un dekadensia, un pobresa, un situashon ku nos siudadanonan ku ya no por mas, n'e momento aki ta den un desesperashon total. I ora nos bolbe studiantenan a bisa yo te despues pa sigui un estudio avansá na Hulanda. Tambe ata ta preparando pa e di sinku edishon di e Vow Renewal Ceremony, Aruba I Do. Nos ta bek aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Aruba Tourism Authority ta anuncia cu e di cinco edicion di Aruba I Do cu ta e Vow Renewal Ceremony lo ta djaranson nuebe di augustus na Eagle Beach, caminda mas cu doshen pareha for di Merca lo bisa si na otro un biaha mas. Via un encuesta a ta haya sa mas pakico parehanan casá gusta e idea magnifico aki y dicon a dicidi di participa. Aruba Tourism Authority ta anuncia e di cinco edicion di Aruba I Do. E Vow Renewal Ceremony aki ta esun di mas grandi den Caribe y lo tuma luga dia nuebe di augustus na Eagle Beach. Ata a conduci un encuesta na Merca pa mas di 2000 adulto pa mira con e mericanonan ta sinti tocante vow renewals. Resultadonan ta mustra cu 80% di mericano ta sinti cu renobacion di compromiso ta trece mas felicidad matrimonial. 87% ta sinti cu vow renewal ta un bon manera pa celebra un aniversario of un momento importante den nan matrimonio. 83% a bisa cu e promesa y tambe compromisonan por ser renoba varios biaha durante un matrimonio. 86% ta sinti cu vow renewal ta un bon oportunidad pa parehanan crea recuerdonan nobo na un lugar special. E evento aki ta un oportunidat ekselente pa atraé parehanan di diferente demografia for di tur parti di mundu, mustrando Aruba komo un destinashon ideal pa tantu romanse i komo tambe pa eksperiensianan inolvidabel. E aña aki ta spera un mínimo di doshen pareha ku lo partisipá, den kual hopi di nan tin un promedio di binti aña kasá, hasiendo e seremonia di e aña aki mas speshal ainda. I ayera tardi na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix e emocionnan tabata halto. Manera custumber di tur aña, un grupo grandi di studiante tabata presente cu famia y amistadnan pa tuma despedida y asina aki cuminsa un etapa nobo di nan bida den exterior. Nos di Telenoticia tabata presente na e momento cu e grupo di studiantenan tabata den preparacion pa asina ki aborta avion di KLM pa yama nos dushi isla te oro. Tambe Telenoticia haya oportunidad pa combersa cu Sharine Cruz Dubero di Departamento di Enseñansa Minister Rocco Chong, representando su colega Minister Endy Croes di Enseñansa como tambe algun studiante pa haya sa mas di e ocasion aki cu a tuma lugar ayera tardi. Nos tin 275 studiante ku a pidi un Aruba Lening, a hasi un petishon pa Aruba Lening pa Hulanda i di kual awe riba e buelo aki tin 113. 114 total pero un free mover cu a join e grupo y e otronan dus ya a bay djasabra un grupo di 23 y tin un grupo di e otronan ta bay a bay caba of ta bayendo ainda. Ora cu e studiantenan yega Hulanda e nan tin dus e busnan ta warda nan na Schiphol, Cas di Aruba tambe lo ricibi nan. Studiantenan lo bay. Nan ciudad unda nan ta biba. Nan ta keda un anochi den hotel y paso mañan e ora e opvang ta cuminsa, dus dia tres di augustus e opvang ta cuminsa pa nan, cu nan ta bay inscribi na gemeente, nan ta bay haya nan BSN number, nan ta bay habri cuenta di banco, esunnan cu tin camber caba lo bay nan camber, nan ta bay cuminsa cu e inrichting, enfin, dus tur e parti pa nan por settle nan mes ta bay cuminsa e ora. dia tres di augustus. Un momento bunita ku nos a kompartí un ratu ku nan. Nan ta bai sigui invertí den nan mes i esei eigenlijk tabata e mensahe tambe. Na promé lugá un pabien ku e desishon ku nan a tuma paso invershonnan den bo mes semper ta bon i no solamente pa e parti di amplia nan konosementu pero tambe pa e parti ku nan ta bai un kuminsá ku un periodo hopi bunita ku nan ta bai atkerí hopi eksperensianan ku tambe lo bai yuda nan den futuro. Na promé lugá nos a bisa nan un pabien, nos a bisa nan ku aki tres, kuater òf sinku aña, dependé ki estudio nan eskohé pa hasi, nos a spera nan bèk tambe na Aruba pa nan por bin yuda nos tambe hiba Aruba padilanti. I nos a bisa nan hasi bo bèst, pero kòrda tambe di gosa di e periodo aki, pasobra ta un periodo bunita ku bo ta bai eksperensiá hopi kos, no solamente pa loke ta trata estudio, pero tambe di bida. I embrace esaki pasobra e ta un periodo hopi bunita ku ta bai forma nan pa nan futuro. E ta un momento fastioso pa e mayornan. Manera mi a bisa tambe na e boshalanan, mi ta kòrda bintitres aña pasá mi mes tabata para akinan i mi sa e tristesa ku ta keda serka e mayornan. Pero mi ta kere e mayornan tambe ta konsiente ku e ta pa e pa un mihó futuro pa e hóbennan mes. E desishon aki ta unu hopi importante. Awendia teknologia tòg ta hasié posibel ku bo por keda mas den kontakto ku nan i obiamente bo tin e vakansiesnan ku bo por wak otro bèk, pero di di e banda ei tambe esei mester ta un empuhe pa nan bai hasi nan bèst kaba nan estudio pa nan por bin bèk. Un un periodo difísil bèrdat, pero mi ta sigur ku e mayornan tambe sa ku esaki ta pa e pa un mihó futuro pa e hóbennan aki mes. Mi nomber ta Laura, mi ta bai Den Haag y mi ta bai haci International Business. E ta un tiki tristo pero contento at the same time haciendo algo nobo. Sigui mi studio despues di un aña cu mi a tuma un gap year pa just sigui. E ta hopi exciting, hopi tristo at the same time pero. Mi nomber ta Diteng Wu, mi ta bai Leiden y mi ta bai studia Biofarmaceutische Wetenschappen. Awor aki ta hopi spannend, ya mi a yora dilanti mi mayornan pero sa pasa. Bon tardi, mi nomber ta Keidy Maduro, mi ta bai biba na Breda y studia na Rotterdam. Mi ta studia Biologia Medisch Laboratorium Onderzoek. Hopi sentimiento, hopi emociona, hopi contento tambe, pero un tiki tristo di laga famia atras, laga Aruba atras, pero overall hopi contento pa bai. Mesun cu nos mester haci habri nos alanan, momento nan ta yega y tur cos lo bai bon, nos spera. Pa mi famia mi ke bisa cu mi stima nan y cu mi ta bin bek cu diploma den man y pa haci nan feliz, pa haci nan proud. Love you! All passengers seated in row 31 till 44 to board at gate number 1. Please have your boarding pass and passport identification picture ready for inspection. Resientemente nos di Telenoticia a entrevista Sharin Cruz Dubero relaciona cu e peticionnan cu studiantenan haci di Aruba Lening. Relaciona cu esaki nos a puntra señora Cruz Dubero si algun ley a cambia tocante esaki y e ta sigui elabora. Si, nos e ley a cambia un tiki den e sentido di el a eigenlijk bira un tiki mas soepel pa e studiantenan pa locual ta nos ta trahando awor cu un ley nobo pa locual ta Antes bo ta pidi start y termijn betaal. Bo por a kies start of start en termijn. Nos a kita esey. Awor bo ta kies start en termijn so bo por kies. Pakico? Pasobra e muchanan ta ta pidi start so y despues nan kier start en termijn anto no por pasobra bo ta uitgeschreven. Nos a cambia esey den e ley. Dus nos cu si ben dentro di dos aña cu bo ta inscribi, cu bo ta, sorry, cu bo a bay bo a sali fe Aruba ainda bo por pidi lening. Pero bo ta bay haya ora e termijn betaling so eigenlijk. Dus esei a kambia den e lei i e pa esunnan ku ta studiando kaba el a kambia ku nos ta toets. Antes e tabata 70% bo mester a skor di minimo di bo loke bo por hal na skol, di bo puntonan pa bo por haya bo pago. Awor kinan nos ta hasi e 60% i nos ta evaluá kada dos aña i bo mester hal bo propaduizo den dos aña. Ora nos bolbe den nos segmento di salud conoce e beneficionan di pintamento pa e grupo di adultonan mayor. Y tambe presidente di smac ta indica pa Carnaval number 70 lo mira algun cambio den eleccionnan di Reina. Nos ta bek un djis, keda cu nos. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Resientemente a hasi un estudio entre adultonan mayor kaminda ku a usa seshonnan di pintamentu pa opservá kon e grupo aki ta reakshoná ora ta hasi uso di diferente kolor pa pinta. Pintamentu no ta simplemente pa pasa tempu mas, sino ekspertonan a dedusí ku e por yuda ku e salud mental den grupo di personanan di edat avansá. Aldrich Werleman tin tres rekomendashon kon adultonan mayor por usa pintamentu pa yuda e pensamentu. Siguientemente nos segmento di salud. For di diseñonan di flor pa otro teksturanan, e ta ganando hopi popularidat. Pintamentu no ta únikamente pa mucha mas. It can be good for anyone across all age groups. I sigur e ta un distrakshon saludabel. E ta bisa ku pintamentu por redusí strès, mehorá druimentu, ku sigur lo ta un boost pa e nivel di energia. Basically what coloring is is a mindfulness activity. Uh, it can be meditative, it, it uh, prioritizes emotional presence. And anytime we can find activities like that, it's wonderful because we live in a highly stressful world. And I think this could be a very nice distraction. E bukinan ta bin den diferente tema i sigur ta un ménos kostoso pa yuda adultonan relax. It's so easy to get caught up in social media and being on our phones and the 24 hour news cycle that when we can take a step away and just do something fun and potentially nostalgic, it can really have wonderful uh, effects on our mood. E psicólogo a remarca cu pintamento ta un bon manera pa usa e creatividad. You can just sit back, take out your colored pencils, your crayons, listen to some music and enjoy a, a fun and relaxing activity. Tambe el a indica cu pintamento por tin un efecto riba un persona y esey ta depende riba e pasado. Si bo tabata gusta pintamentu tempu ta yòn, mas sigur lo gusta esaki tambe komo adulto mayor. Aldrich Werleman, Telenotisia. I tin hopi obstákulo den bo bida ku ta stroba bo di sigui dilanti? Den Mente Positivo, Belkis Moreau tin un bon rekomendashon kon pa kibra e obstákulonan i sigui progresá. Saludos televidente. Si bo no por pasa ariba e branca of na banda, e ora pasa dor di dje. Kiko bo ta bai pensa? Ami por pasa dor di tur obstáculo. Kiko bo ta bai bisa i sinti? Ami ta sinti mi fuerte. Kiko bo ta bai hasi? Imaginá bo ta pasa dor di tur obstáculo. Esei ta e actitud cu abo mester tin. No laga nada kibra bo. Abo pasa padilanti i kibra cu tur cos pasobra si bo meta ta den bienestar di tur hende, Abo por logra. Ban logra, ban haci e diferencia. Ultimo tempo Aruba por a tuma nota cu tin hobennan menor di edad riba caya laat sin supervision di nan mayor. Tambe grupitonan aki di hoben ta causa problemanan riba caya te hasta unda polis tin cu interveni y yama mayornan pa busca nan yu na warda di polis. Den un entrevista cu Francesca Heinze di Asociacion Trabou di Hubentud na Aruba, e ta elabora riba e hobennan menor di edad laat riba caya di Aruba y sin supervision di un mayor of familiar. Vanuit ATA loke ta hopi importante ta pa e seguridat di e mucha i hoben. Aki mayor ta kai aden. Mayor ta esun responsabel pa su yu si e ta permití su yu mes ta hasi aktividat pafó di un kamp, entre amistatnan, sin supervishon. Kiko ku pasa e mayor ta esun responsabel. Pues vanuit ATA e ta nos ta sali afó ku Pa mayornan sea konsiente di nan desishonnan. Preferibelmente, e ta komprendibel ku vooral hóben ta den un fase, etapa, unda ku e ta bai eksplorá, e tin su leermomenten. Ban bisa e hóben kier bai un sinema, abo komo mayor bai kome talbes e anochi einan serka den pues unda e hóben ta, òf koordiná ku un madrina òf otro persona ku ta di konfiansa ku por kompañ'é, tin un tiki supervishon ku tòg Ta hasi ku e hóben tin su, ya, libertat un tiki, ku ku límite, klaro den un estado sano, pero ku e hóben no ta djis pa su kuenta. Kòrda, hóbennan ora nan ta huntu, sin supervishon, nan ta liber, nan ta chat, nan ta message, nan ta topa ku hendenan ku, ya, komo mayor e momento einan bo no sa kiko ta tumando lugá. Pero algo bai fout, abo ta esun responsabel. Pues nos ta pone hopi énfasis riba e responsabilidat di mayor pa ku desishon rònt. Pues e ta hopi importante pa, kon ta bisa, ya bo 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 tackle e parti aki. Abo mes komo mayor organisá Actividad leuk pa e hobennan bin hunto na cas, por ehempel. Of si tin omo, si tin otro amistadnan cerca of famia cerca di confiansa, di confiansa, e ora eynan por haci algo leuk pa e hobennan tambe, unda cu por ehempel aboso tin boso wega di dominó, hobennan por ta hunto, naturalmente atrobe maske cu ta den scenario di cas, mester keda corda cu Komo mayor mes, e orenan si bijvoorbeeld ta desea di tin konsumo di alkohòl, mester ta limitá. Korekto. Sigur ku si. Esaki mes ta algu ku ATHA ta bezig ta wak ki oportunidatnan tin i kon nos por atendé ku e parti akinan. Pasobra ku e hóbennan mes ta aserká nos ku nan kier hasi aktividat, ta laf juist. Tin hopi camp ta tuma luga, pero mayoria ta tuma luga na e mesun momento y tambe pa periodonan cortico. Pues vanuit ATHA nos a bezig ta wak con nos por haci esaki pa otro aña. Heart Center Life Foundation, un fundashon ku ya kaba pa diesinko aña ta trahando pa inspirá i empoderá hóbennan pa nan por sa kiko nan kier nan mes den futuro i tambe kiko nan kier logra den nan bida. Mirando ku e aña eskolar ta aserkando, e fundashon aki ta organisando dos tayer ku lo pone enfoke ariba e desaroyo personal i tambe desaroyo profeshonal. Ashna Thijssen di Heart Center Life Foundation ta splika mas tokante e tayernan aki. Lokual nos ta wak tambe den nos eksperiencia trahando di serka ku skolnan sekundario ta ku hopi hóbennan falta di konosé kiko nan kier hasi den futuro i tambe esaki ta impaktá nan ku kisas nan ta partisipá ménos den klas, kisas nan komportashon no ta adekuá den klas òf hera e ta demotivá nan ku nan ta baha nan punto, nan ta haya sifranan ménos deseá i esaki ta trese hopi preokupashon pa kon nan ta bai hasi despues di skol. Anto ku e dos tayernan ku nos ta bai ta brindando e promé ta un Impact Your Future, esaki ta mas bien tokante di kon pa krea metanan realístiko pa asina bo por alkansá e futuro ideal ku abo ta deseá. E tipo di temanan ku nos ta enfoká ta visualisashon, kon pa krea metanan realístiko, pero tambe kon pa laga bai di e tipo di kustumbernan ku ta stroba bo di bai dilanti. I e di dos tayer ta enfoká riba mas bien e esteem, e konfiansa propio i e balor propio, pa asina ademas di sa unda bo ke bai den bida, bo tin e konfiansa, bo ta kere den bo mes. Pa nos promé tayer Impact Your Future ta tuma lugá ocho di ougùstùs, di dies or pa dos or. E ta tuma lugá na Teresita Center. I e tarifa pa partisipashon ta 45 florin. E Impact Your Life ta tuma lugá tambe na Teresita Center na San Nicolas i e tarifa pa partisipashon ta 65 florin i esaki ta tuma lugá 12 di ougùstùs ku toevallig ta Dia Internashonal di Hóben i e ta entre nuebe ora i mei pa tres ora i mei. Si mayornan ta deseá di inskribí nan yu pa partisipá den tur dos tayer nos ta ofresé un preis speshal di shen florin. I tambe nan por inskribí serka nos dor di kontakt nos via WhatsApp 584 12 11 òf riba Facebook HCL Foundation. Nos espasio ta limitando ke men nos ta rekomendá mayornan pa inskribí dor di manda nos un WhatsApp pa asina pa kuater di ougùstùs bo no keda afó. Inderdaad, durante e actividad nos tayernan nan ta traha hopi den grupo cu otro hobennan, unda nan por comparti, siña di otro, expresa kico nan ta pasando aden. Anto un otro hoben por relata mas miho na hende su edad. Ke men esaki ta e miho oportunidad pa nan siña conoce nan mes miho, pero tambe siña conoce otro. Y ademas e ta inclui lunch, snacks y tambe materialnan durante e workshop. Ke men no tin un motibo pa no sign up. Nan por haya informacion cerca nos dor di manda nos un WhatsApp 584 12 11, riba nos Facebook HCL Foundation y tambe nos email hclfaruba@gmail.com. Y cambiando pa Carnaval, presidente di smaak Darren van Ommeren recientemente a comparti informacionnan nobo tocante loke ta bay bira eleccion di Reina di Grandi pa Aruba su Carnaval 70. Pa motibonan di pandemia, tawata ta e añanan di e Reina Grandi no ta core pareu mas cu e añanan di Aruba su Carnaval. Darren van Ommeren ta elabora riba e cambio pa cu Aruba su eleccion di Reina pa Carnaval 70. Normalmente semper e Reina Grandi tabata cana cu e aña, dus eigenlijk ban pone si nos ta tin Carnaval 65, e 65 aña di Carnaval ta tin Reina 65. Door di Covid, Covid a trece door cu no tabata tin niun Elekshon, Tabata tin apertura si di e temporada di karnaval, meskos ku ya nos konosé kaba ku ta tin algun programa di karnaval na radio, tabatin een òf andere parada ku nan a organisá, algun kos chikitu ku nan a organisá aki aya. Esei a hasi ku e karnaval a sigui konta su aña, pero e elekshon di reina ku no a sigui a stòp. Dus e ora ei nos a haña diferente request dikon e no por bira bèk Of kon nos por hasi esaki bek kana pareu ku e aña di karnaval? Anto ora nos a disidí ora ku e aña aki of e aña ku ta bini karnaval 70 nos no tin finalista den e reina grandi. Nos ta bai tin e normalmente loke ta di tres lugá den e kaso aki ta bai bira ta bai bira reina di karnaval 68. Di dos finalista ta bai bira reina di karnaval 69. I di tres finalista ta bira reina di karnaval 70. Awor, tin hende ta bisa si, pero e aña aki dus karnaval 69 no sa ku reina, pero esei ta reina 67. Dus e ora ei dor ku no ta tin elekshon di reina, e reina a tranka, esei a hiba nos dos aña atras, dus awor aki nos ta bai trek e règt di biaha den e elekshon aki pa skohe tres reina i butel e ora ei. Esun ku gana ta bira reina di karnaval 70, anto e ori e otro karnavalnan por sigui kana pareu e ori. I ora nos bolbe den nos segmento internashonal, kalor ekstremo ta sigui asotá parti sùit di Merka, miéntras ku e parti nort ta batayando mal tempu. Tambe peregrinonan ta entusiasmá pa mira Papa Francisco durante e misa spesial den e World Youth Day 2023. Mas detaye un djis. I awe ta e di dos dia di World Youth Day ku ta tumando lugar na Lisboa, Portugal. Mas ku 140 pais rònt mundu ta partisipá na e magno evento katóliko aki. Kaminda mas di 400 mil persona lo asistí na vários evento rònt di e pais. World Youth Day lo tin un durashon di sinku dia den kual peregrinonan lo kompartí vários mishon spiritual. Lo interkambiá kultura i lo kompartí un misa spesial ku Papa Francisco. E Sumo Pontífise a yega awe na Portugal. Fabiola Angela Hernandez ku e detayenan. Despues di warda cuatro aña y un aña pa motibo di pandemia, World Youth Day 2023 a cuminsa ayera na Lisboa, Portugal. For di prome di augustus te cu dia seis, mas di cuatrocientos mil persona di mas cu 140 pais lo pasa dor di un experiencia religioso unico, caminda nan fe lo crusa fronteranan. Un delegashon di Aruba ku ta konsistí di 54 persona a sali for di Aruba dia 21 di yüli i lo ta atendiendo tur e eventonan na e World Youth Day 2023, kual ta e mishonnan spiritual, interkambio kultural, komo tambe riba e último dia ku lo ta unu speshal, kaminda Papa Francisco lo hasi un misa speshal i duna un tarea pa tur esnan presente por kumpli ku esaki pa e próksimo tres añanan. Mientrastanto, Papa Francisco a yega Portugal pa atendé e edishon post-pandémiko di World Youth Day i ta prepará pa inspirá e próksimo generashon di katólikonan den vários área ku tin di aber ku e religion. Presidente di Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, a prepará un seremonia di bon biní pa Papa Francisco. Despues di seremonia e Sumo Pontífise a bishitá e Palacio Presidencial Nacional na Belém. Papa Francisco a kontinuá ku e bishita kaminda su persona a reuní ku outoridatnan di sosiedat sivil i diplomátikonan den e Sentro Kultural di Belém. Loke ta partikular na e World Youth Day e biaha aki ta e kioskonan unda por hasi un konfeshon. Prisoneronan di e prizon di Coimbra, Paco de Ferreira i Porto a traha 150 di e kioskonan aki den kual por konfesá serka un pastor òf un obispo den vários lenguahe. I believe it's something that every Christian should do it often. Ademas di e oportunidat pa konfeshon, a organisá un feria na e Hardin Vasco de Gama kaminda e bishitantenan por haya informashon di gruponan religioso i proyektonan sosial. I'm surprised that there are a lot of young people that are still committed to the Catholic Church and make it a better, make it a better church. Well, I'm expecting a lot more in terms of learning, uh, deepening my spirituality, and of course, making new friends, trying out food. A pesar de los diferentes idiomas y culturas, quería tener la experiencia de encontrarme con todos ellos y cantar juntos y, y rezar sobre todo. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I den un segmento internashonal na Colombia, fiskal a akusá diputado Nicolas Petro, yu di presidente Gustavo Petro di a risibí plaka prosedente di narkotráfiko. Ademas, Beijing a registrá e mal tempu i yobida mas fuerte di e último 140 aña. E Departamento di Estado na Merka a informá ku e sekuestro di dos hende muhé merikano na Haiti siman pasá ta bou investigashon. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Nicolás Petro, hijo del presidente Gustavo Petro y su ex esposa Daisuris Vázquez, fueron imputados formalmente por la Fiscalía General de Colombia ante un juez de garantías. El ente investigador entregó documentos para fundamentar la acusación de que el político de 37 años habría recibido altas sumas procedentes de dos narcotraficantes. Como es el delito de enriquecimiento ilícito y el delito de lavado de activos, señor Nicolás Fernando Petro Burgos, y el delito de lavado de activos y el delito de violación de datos personales, señora Daisuris del Carmen Vázquez Castro. El abogado Miguel Ángel del Río considera probablemente que Nicolás afrente el proceso en libertad. Como no habían argumentos para la primera parte, es decir, para la solicitud de orden de captura, es posible que no existan para la segunda parte, que es para la medida de aseguramiento, y que el juez de control de garantías considere que Nicolás Petro debe seguir en el proceso, pero en libertad. Según los expertos, en los próximos meses la Fiscalía presentará un escrito de acusación y luego se adelantará la audiencia de juicio oral, donde se conocerá si es hallado culpable o no Nicolás Petro. Es la primera vez en la historia de Colombia que el hijo de un presidente en ejercicio es capturado. El tifón Doksuri de este año llegó primero a China en la provincia suroriental costera de Fujian el día 28 de julio, trayendo consigo fuertes vientos y lluvias torrenciales. Luego se desplazó hacia el norte del país, pasando por muchas ciudades y provincias y llegó a Beijing el 29 de julio. Ahora me encuentro en la zona metropolitana de Beijing y como pueden ver, las lluvias han parado y la vida ha vuelto a la normalidad. Sin embargo, durante el pasado fin de semana afectada por el tifón, Beijing ha experimentado lluvias torrenciales durante más de 70 horas que incluso han superado el récord de cantidad de precipitaciones desde que se empezó a llevar registro hace 140 años. En específico, desde la noche del 29 de julio hasta la mañana del 2 de agosto. Hace varios días, el Centro Meteorológico Nacional de China emitió una alerta naranja por tormentas, que luego subió a la alerta roja en nivel máximo. Esta oficina tiene un sistema de alerta de cuatro niveles para tormentas y grandes vientos de azul, amarillo, naranja y rojo. Una vez emitido, todos los ciudadanos recibieron mensajes de texto de las alertas enviados por las empresas de telefonía. Además, la alerta fue publicada en las redes sociales por todas las cuentas oficiales, tanto públicas como privadas. Sugirieron a la población a no salir de casa, evitar ir a lugares montañosos y muchas empresas permitieron que los empleados trabajaran en casa. Los principales lugares turísticos de la capital permanecieron cerrados, las presentaciones artísticas, exposiciones se suspendieron, mientras que más de 52 mil residentes fueron evacuados de sus hogares. A pesar de estas medidas, debido a la intensidad de las lluvias e inundaciones sin precedentes por cuatro días consecutivos, al menos 11 personas han muerto en Beijing y otras nueve fallecieron en Hebei. Más de 800 mil personas se han visto afectadas en Beijing y la provincia de Hebei. Cinco días ya han pasado desde que la enfermera estadounidense Alix Dorsainvil y su hija fueran secuestradas en Haití. El Departamento de Estado de Estados Unidos aún no ha identificado a los secuestradores, ni tampoco ha dicho si han pedido rescate. El presidente Joe Biden está al tanto de la situación. Queremos verla de vuelta en casa con su familia donde pertenece, pero creo que lo más prudente para nosotros es probablemente no hablar públicamente sobre esos esfuerzos con gran detalle, ya que la situación sigue siendo precaria. Ambas fueron secuestradas por hombres armados en los terrenos de la clínica de salud administrada por el Ministerio Cristiano, donde trabajaba Dorsainville como enfermera cerca de la capital de Haití, Puerto Príncipe. Dorsainville de New Hampshire es la esposa del director y fundador de ROY, una organización religiosa humanitaria, y en este vídeo promocional hablaba de su trabajo. Los niños de la escuela obtendrán el permiso de sus maestros y los enviarán y vendrán a la oficina de la enfermera y los revisaré. Decenas de personas se reunieron en Haití este lunes para protestar por el secuestro de las estadounidenses y pidiendo su liberación porque, según los manifestantes, Dorsainville había contribuido en la comunidad. La protesta demostró el alcance de la desesperación en un país que anhela la paz después de años de violencia pandillera. Liberen a nuestra madre, la madre de la población. Ella nos construyó una escuela gratuita, un hospital gratuito para nosotros. Ella es una buena samaritana. A los secuestradores les decimos, el dinero que piden no lo tiene. Los samaritanos no tienen dinero. Dorsainville y su hija desaparecieron el mismo día que el Departamento de Estado emitió un aviso de no viajar para Haití y ordenó al personal que no sea de emergencia que se vaya en medio de crecientes preocupaciones de seguridad, debido al control casi total de la isla por parte de las pandillas. También aconsejó a todos los ciudadanos estadounidenses en Haití que se fueran lo antes posible debido a los elevados riesgos de secuestro, delincuencia, disturbios civiles y mala infraestructura de atención médica. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América, para Telearuba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba p'e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te mañan.